Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы джамагъат. Заман 35 минут 2-ге. «Таулу джуртумда» деген бериуню башлайбыз. Хар миллет да кесини белгили адамлары бла, ашхы адетлери бла, бай тарихи бла, кенг тин байлыгъы бла махтанады. Миллетни миллет шартларын танытхан да ол байлыкъды. Талай китапны, пьесаланы, онла бла джырланы автору, кеси саулукъдан халкъ джырла болуп бошагъандыла кёбюсю, Эресей Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Дина бюгюн бизни студияны къонагъыды. Аны бла ушагъыбызгъа сюйюп тынгыларсыз деп ышанабыз. Дина, алгъы бурун туугъан кюнюнг бла алгъышлайма, энтда джашар, джазар кюнлеринг кёп болсун. Аллах разы болсун, сау бол. Дина, поэт боллугъунгу къачан билгенинг? Поэт болургъа мен ёмюрде да излемегенме, тюзюн айтсам. Поэт болмаз ючюн кёп кюрешгенме. Алай болса да, Аллах сеннге бир джолну буюргъан эсе, ол кеси айтханын этдиртип, сени ол джол бла бардыртмай къоймайды. Ол себепден джазгъан затларыма уллу эс да бёлмей, кёп заманны тургъанма. Аны юсюнден сагъыш да этмей. Алай болса да, «Къарачай» поэманы джазгъандан сора, ол заманда иги кесек назму да джазгъан эм, китап да чыкъгъан эд. Андан сора, ол поэманы джазгъандан сора, бу зат бла кюреширге керек болурма мен. Бу зат манга берилген эсе, анга сансызлыкъ неда уллу кёллюлюк этсем, гюнах алырма, Аллахны аллында терс болурма деген акъылда, андан сора эсими толусу бла поэзиягъа бургъанма. Ол чыгъарманг «Эрирей» деген къарачай-малкъар фольклор фестивальда биринчи орунну алып, керти да тыйыншлы чыгъармады. Дина, поэт болургъа нек чарлай эдинг? Бютеу заманынгы алгъаны ючюнмю, къыйын джумушду депми? Назму джазгъан меннге къыйын тюлдю. А нек унамагъанымы магъанасы башха тюрлю эди. Андан эсе былай бир хайырлыракъ зат болурму эди дунияда? Адамланы кёбюсю этген ишле бла кюреширге керек болурму деп, ол сагъышны этген эдим. Ансы меннге назму да, поэма да джазгъан къыйын зат тюлдю. Дина, поэмангдан бир юзюк окъусанг а. Пердаус джандет эшиклерин ачса да, саулай дуния бары ары чапса да, къалыр эдим мен бу джерге табына, джашар эдим ташларына абына. Кёзлерими башха джуртха къаратмай, мен башымы кюн чыкъгъаннга алдатмай, ёмюрюмю ашырырма былайда, Минги таугъа эжю эте орайдам. 14 джылны башсыз болгъан бу джуртха, атам, анам кёп таралгъан бу джуртха. Джюрегими байлагъанды сезимим, къая кибик кёрюнеди тёзюмюм. Кёзлерими Шош тенгизи, Къарачай, джюрегими кюн турушу, Къарачай. Джанкъылычдан чынгап сен джаш болсанг да, алтын, кюмюш хазналадан толсанг да, джулдузладан изин алып келсенг да, сейирсинмем, не игилик кёрсенг да. Ашхылыкъла сени ючюн туусунла, арбазынгдан къайгъыланы къуусунла. Сыйрат джолну шыйых кибик ётгенсе, джыгъылтсала, ёрге тура келгенсе. Миллионнга ат атагъын, Къарачай, сау дуниягъа кюнча тийгин, Къарачай. Таркъаймагъан тенгиз болсун къарыуунг, Минги тау бла бирге болсун джазыуунг. Келген джолун унутмагъан Къарачай, бир инсаннга дерт тутмагъан Къарачай. Бу бай тилибизни бюгюн сай этип сёлешедиле. Дина, ана тилге сюймеклигинг хар чыгъармангда танылады. Айхай да, бусагъатда тилибизге сансыз болгъанларына къайсы бирибиз да джарсыйбыз. Ана тилде чалакълап сёлешгенлерине къыйналабыз. Ана бла тенгликде айтылады тилибизни аты, ана тил деп. Къалай татлы этиб кёргюзеледи кесибизни тилибиз. Быллай болумгъа нек таяндыкъ? Къалай сакълаялайыкъ тилибизни, киши джуртлада да сакъланыб келген ана тилибизни, ЮНЕСКО джерни юсюнде тас болуб баргъан тиллени къурамына къошхан къарачай тилибизни? Сора ана тилни юсюнден назмуларынгдан да бирин бир окъусанг. Энди ана тили болмагъан халкъ, ол халкълыгъын тас этгенин ким да ангылайды. Джерни юсюнде кёб ёхтем, кёб сыйлы халкъ тилин тас этгени себебли башха миллетлени араларында джутулуб, тас болуб кетгенди. Ол къоркъуу бюгюнлюкде адам саны гитче халкълада къой эсенг, уллу миллетледе да барды ол къоркъуу. Ол себебден айхай да биз да илгенебиз, къоркъабыз. Кючлю заманда джашайбыз. Интернет, телевидение бийлик этген заманда джашайбыз. Ол себебден тилибизни, кесибизни да сакъларгъа бек къыйынды. 2003 джыл мен Франциягъа баргъан эдим. Анда Кавказны драматургларына фестиваль къурагъан элле. Бизни алыб баргъан заманда гид бизге былай хапар айтхан эди. Чууутлула Францияны бек джараталла, деген эди. Франциягъа келселе, ала кёчюб, башха чууутлула джыйылыб, ачха джыйыб, анга юй алыб берелле, деген эди. Ол юйге кириб, ишге джарашхандан сора, акъыртын-акъыртын ол адамлагъа борчун тёлейди. Ала келиб, Францияны ара шахары Парижде неда белгили шахарлада джашамай, элледе джашайла, деген эди. Кеслери элле къураб, чуут элле. Алайда джашайла, кеслерини тиллерин, адетлерин, динлерин, ёмюрледен келген, къайдам, кеслери билген затларын балаларына ангылатыр ючюн. Телевизоргъа да иймейле сабийлени 18 джыл болуб башларын бегитгинчин, алагъа сингдирлик затларын сингдириб бошагъынчын, деб ма алай айтхан эди. Тамам да акъыллы миллет болгъанына чууутлуланы ол кюн тюшюннген болур эдим. Бизде къалайды? Бизде бусагъатда джаш атала, анала сабийлерине да, къайдам, юйде бир-бирлерине да башха тилде сёлешелле. Алайды. Ана тилибизни сюе болурла, сюйгенликге сёлешмесенг, тилни биллик тюлсе деген зат аланы акъылларына келмейди. Джыллары келгенле сёлешелле, ангылайла. Джаш адамла ол тынчыракъ тил, кёбюрек адамны аузунда джюрюген тил керекди дегенча болуб, ол тилге эс бёлелле. Адам джаш сагъатында ана тилин къой эсенг, башха тилни къой эсенг, 10 тилни да билаллыкъды. Ол заманда къоркъмазгъа керекди. Бир тилни билгени себебли кърал тилни, уллу тилни билмей къоярыкъды балам деб къоркъаргъа керек тюлдю. Не къадар кёб тилни билсе, ол къадар уллу боллукъду билими, ангысы, культурасы да. Айхай да, бюгюнлюкде сабийлерибиз акцент бла сёлешелле. Алайды. Элледе сабийлеге дери да акцент бла сёлешелле, нек сёлешгенлерин мен ангыламайма. Билмейме, бизни миллетге хаманда Аллах болушады. Бу ишни юсюнде да Аллах болушур деб ийнанама. Сюргюннге элтиб къуйгъанларында бизни 600 элге чачханла. Тиллерин унутуб, къум тюзледе башха миллетлеге къатышыб, дуниядан тас болурла деб. Алай а Аллахны кючю бла онглу адамларыбыз алгъа чыгъыб, Москвагъа джол салыб, кеслеринден онглу халкъланы да ызларындан тартыб, Кавказгъа къайтыб келгенле. Алайды. Ол миллетни энтта да болур онглу адамлары. Бюгюн да бардыла ала, алагъа Аллах кюч-къарыу берсин. Тилибиз ючюн да кюрешедиле, кюрешген да этерикдиле. Тилибиз да дуниядан тас болуб кетмез. Алай а бизни тилибиз бек бай тил болгъанын, бизни тилибизде алан кърал къраллыкъ джюрютюб тургъанын дуния барысы да биледи. Джарлы тюлдю бизни тилибиз, бек бай тилди. Бюгюн да ненча бир адам сёлешеди бизни тилде. Бюгюн да 360 миллион адам тюрк тилледе сёлешеди. Ол себебден ийнанабыз, ышанабыз тилибиз дунияда джашарыгъына. Тилибиз джашаса, биз да джашарыкъбыз. Иншаллах. Дина, ана тилни юсюнден джазгъанларынг кёбдю, бир назму окъусанг, разы эм. Къалайдан чыкъдынг, къачан сен туудунг, джандан багъалы ой ана тилим? Джерча тёгерек бурула келген, джашау магъанам, сен аркъа джигим. Ана сют бла кирдинг къаныма, бурху джюрекни этиб пелиуан, сени бла ушакъ этген болурму къум тюзде баргъан эски керуан? Сени юсюнгден мен сагъыш этсем, сагъышым болур терен Байкалдан. Сени билмесем, бу джарыкъ дуния къабыр болур эд асыры тардан. Сени аллынгда бёрк алгъандыла джюзледен озуб мингле бла джылла, ненча джюрекни къозгъагъан болур сени кючюнг бла этилген джырла. Ийне гебенде джашырылгъанча, ала къалдыла ёмюр гёзенде, Минги тауубузну суу басхынчы, бийлик этгенменг сен бу ёзенде. Сени сюйдюрген атам бла анам эртде кетдиле керти дуниягъа. Мюлк, рысхы къоюб кетмелле ала, сени бердиле манга саугъагъа. Ма ол саугъаны тас этмез ючюн, къурман этерме кесими саудан. Къалапеледен бери бир айтчы, къалай къутулдунг ол къадар джаудан? Бизни джыл санау башланнганында, сен пелахланы болдунг шынкъарты, монголла алгъын сагалладыла, бек къалджа болду джарсыуну арты. Андан эс джыйыб, кёз да ачхынчы, асхакъ Тимурну къырды къалычы, сени юсюнгде кесин эсгертди дюрген аскерни ассы къылыгъы. Таугъа, тюзге да джыйды къадарынг, ана сют кибик акъ ана тилим. Сени юсюнг бла ненча минг тёлю ажымсыз алгъанды ёмюрлюк билим. Джерде джюрюген бютеу тиллини, аны ичинде джаныуар, чыпчыкъ, дунияда болгъан бютеу битимни, аны ичинде терк тенгиз, ыпчыкъ. Барыны атын тапхан джан тилим. Билир кюч къайда сени багъангы? Джердешлерине айтханды Ататюрк сени юсюнгде асыл тамгъангы. Ой, ана тилим, ой, тулпар тилим, сыртынгдан киши салалмад джерге. Хансны чалгъанча чалсала сени, алсын болуб сен чыкъдынг ёрге. Эминаланы, къазауатланы сен юслери бла ёртенча ётдюнг. Шаптал терекча бир ариу чагъыб, тейри нюрюнгю дуниягъа тёкдюнг. Ой, ана тилим, ой, батыр тилим, ёрюшден, тикден къоркъмагъан тилим. Бу минг джыллыкъны къоз терегини бутакъларына энтта да илин. Бу назмунгу бютеулей бир джаздырыб алырбыз, Дина, эндиги бериулеге. Культурадан министр болгъан сагъатда да кёб зат бла джарагъан эдинг миллетибизге, джамагъат ишледе да кёб джумуш этесе бюгюн-бюгече да. Драматургияда да уллу джетишимле этгенсе, тёрт спектакль сахнада салыннганды сени джазгъанларынгдан. «Мурат бла Зумрат», «Акъбийче бла Рамазан», «Аланны батханы», сора орус тилде да «ГП айран бизники болгъаныны юсюнден». Сахна иш чыгъармачылыкъ джолда джангы дараджамыды, огъесе фахмуну излемимиди? «Мурат бла Зумратны» бек эртде заманлада джазгъанма. Алай а аны салыргъа бизде режиссёрла къалай эсе да таукел болмай тургъан элле. Не ючюн экен? Ол, биринчиси, сахнада биз аланлабыз, алан джуртну иелерибиз, алан къралда джашагъанбыз деб айтылгъан биринчи чыгъарма эди. Экинчиси, назму тилде джазылгъаны себебли, аны салгъан къалай эсе да къыйыныракъ болур эди. Ючюнчюсю, тарих бла байламлы затны салыб къойгъан алай тынч зат тюлдю. Анга уллу философия магъана берирге керекди, не зат айтылгъанын къарагъан адамла ангыларча. Кёб заманны, бир талай джылланы, бир 10 джылгъа джууукъну мен аны салдыралмай турдум да, бизге Эресей Федерацияны премиясыны лауреаты, белгили режиссёр, чечен джаш келген эди, Хакишев Руслан деб. Аны бек фахмулу болгъанын ангылагъанымда, пьесаны, пьеса десек да, ол назму бла джазылгъан драмады. Аны орусха кесим кёчюрюб, мен анга алыб бардым. Ма былай къарады да, ол алай айтды: «Ма быллай фольклор бла байламлы темагъа аталгъан пьесаны салыб, мен Эресей Федерацияны лауреаты болгъанма, премиясыны лауреаты», — деди. «Муну сизде салмай тургъанларына бек уллу сейирсиндим. Бюгюнден башлаб мен муну салыб тебирейме», — деб, ол салгъан эди аны. Андан сора бусагъатда китаб окъугъан азды. Бизде фильм чыгъарыр мадар джокъ. Халкъынга айтыр затынгы айтыргъа эм къысха джол сахнады. Ол себебден сахна бла ишлегенни мен джаратама, аны ушатама, сёз ючюннге. Алай болса да, аны да кесини табсызлыкълары кёбдюле. Бусагъатда театрлагъа ачха берилмейди. Кийим керек болады, декорация салыргъа керек болады. Хар салдыргъан, хар чыгъаргъан затыма адамла болушханла. Бютюн да къарачай-алан халкъ ахыр пьесама, орусча джазылгъан пьесама болушхан эди, салдыргъан эди. «Волшебный напиток Карачая» деб, гыпы айран дунияны юсюне кимден джайылгъан? Кимден чыкъгъанын. Дунияны юсюне гыпы айран Къарачайдан чыкъгъан, гыпы айранны юсю бла кефир этилген. Ол бюгюн саулай дуниягъа джайылгъан ичкиди. Аны бла хайырланнган этелле. Ол себебден аны иелери биз болгъанын, гыпы айранны иеси къарачай миллет болгъанын кёргюзтюр ючюн бир кесек патриотлукъ сезимлерим да ойнагъан болур элле. Орусча джазгъанынг да анча болгъан болур эди. Алай болур эди. Джазгъан да этдим. Башха миллетледен сёз эшитир ючюн да къалмадым. Онгсунмагъанла да кёб болдула. Онгсунмагъанла не зат, сизники тюлдю айранмы дей элле? Да, иги кюрешгенле. Алай болса да, биз ишибизни этгенбиз. Биз тюз джол бла барабыз. Энтда да не зат боллукъду драматургияда, Дина, аны да къоярыкъ тюлсе, билеме. Драматургияда энтда да не зат боллугъун заман кёргюзтюр. Биз ашыкъмайыкъ. Заман кеси оноу этер. Аллах болушсун. Дина, Аллах разы болсун. Тарихибизни, тин байлыгъыбызны юсюнден джазгъанларынг кёбдюле. Айранны юсюнден айтхандан ары, бу тикген джаулукъларыбызны юсюнден да бир сагъынсакъ излейме. Алагъа да дау кёб чыгъады. Тикген джаулукъла, тиширыула къоллары бла тигиб, гануала, накъышланы салыб тургъан джаулукъларыбызгъа да бусагъатда кёб тюрлю сёз джюрюйдю да, кёб тюрлю дау салынады. Аны юсюнден назмунг барды, билеме, аны да бир окъусанг, разы эм. Тикген джаулукъла бизде бек эртделеден келгенле. Келмей да мадары джокъ эди. Былайтын уллу чилле джол ётгенди. Ала Чындан, Чын деб ол заманда Къытайгъа айтханла, Чындан келгенле. Ол себебден биз ол шаркъ цивилизациягъа къошулмай мадарыбыз болмагъанды. Ол себебден бизни ата-бабаларыбызда бурундан, къалапеледен келгендиле тикген джаулукъла. Башха миллетлени былайда аякълары да айланмагъан заманлада бизни тиширыуларыбыз ол джаулукъланы тигиб тургъанла. Алай а, ай медет, бир къауумла аны сагъышын этмей, ачхагъа къызыныб, Тюркге элтиб джаулукъларын сатыб, аталарындан, аналарындан бурун кюбюрледе къалгъан джаулукъланы алыб сатхан этелле ачха ючюн. Дагъыстаннга элтиб сатхан этелле. Ала да алыб, ма бу бизникиди деб къоялла. Аллай затны дууача сакъларгъа керек. Тарихи болмагъан ол халкъ, ол халкъ тюлдю. Тарихинги сакъларгъа керексе. Бизни бир кесибизни бир уллу музейибиз болуб, аллай затланы ачха-бочха джюрютген джашла, миллетден ачха бериб сатыб алыб, къарачай музей этиб, ол музейге салыб къойсала, ол бек аламат иш боллукъ эди. Айхай да, аллай музей амалсыз керекди миллетибизге. Бу тикген джаулукъларыбызны, чилле джаулукъларыбызны да тас этиб барабыз. Ау джаулукъну юсюнден джазгъан назмунгу бир окъусанг а, Дина. Сау тикген джаулукъ сиз кёргенмисиз джангы келинни башында? Сау эл багъасы къарачай джаулукъ джюрюйдю таулу халкъымда. Аны тамыры бек теренледе, чилле джолланы къатында. Сюйген къызын къачыргъанды улан, аллына алыб атында. Юйге джетерге ышаннган тенги алгъанды къызны аллына. Шам Къарачайны Адеп-намыс бла киши баралмаз къатына. Келинни юйге киргизген кече бетин джапханды ау джаулукъ. Къууанчлада этилген алгъышладан миллет тапханды кюч, саулукъ. Тукъум ичинде эм сыйлы амма барып келинни къатына, аны къучакълап ауун алгъанды, келинчик атап атына. Ау джаулукъну тюбюнде да джаулукъ, тюз къашларыны башы бла, келинни кёрюп тенглешдиргенди къайын анасы джашы бла. Ариу келини болса сюеди къайын ана, не джашырыу, бютюн да бек къууанады ана, халиси болса джарашыу. Таза чилледен сау тикген джаулукъ, тау тазалыкъны шоркъасы, тас этмей аны джетдирди бизге заман тейрини джоргъасы. Тикген джаулукъла миллет бла бирге атланнгандыла сюргюннге. Джаханимде да къууанч этдирип, ау болгъандыла келиннге. Алан халкъымы ёзеги десем, тилим, джуртум да дерме мен. Ой, ау джаулукъла, тикген джаулукъла, миллет мухурум дерме мен. Мени халкъымы кёп энчилиги, аланы ичинде кюбюрле, ол кюбюрледе тикген джаулукъла, анала этип нюзюрле. Гокка хансладан чыпчыкъгъа дери тигилип джаулукъ юсюне, намысны, сыйны белгиси болуп айтылгъан джерни джюзюне. Тикген джаулукъсуз келин келинмиди? Зыр-зыр этмесе чачагъы, ау джаулукъну эски кюбюр бла бюгюн да барады ушагъы. Дина, бек сау бол, бюгюн келип бизге быллай бир къууанч бергенинге. Къууанчларынг кёп болсун. Энтда бир кере алгъышлайма. Кесинги туугъан кюнюнгде къайсы джырынгы саугъа этсек разы эдинг? «Халал тенг» деген джырны берирсе, Салима. Болсун. Тенгликни, шохлукъну тутаргъа керекбиз. Аллай адамланы алларында баргъан да сенсе, кёп джараулу, керекли бериу да этесе, кишини да сансыз этип къоймайса, бюгюн да сени хатеринги этип, кесинг хатерли болгъанынг ючюн, уллу джумушум бола тургъанлай келгенме. Эм къыйын кюнюнг ма быллай кюнлеринг болсунла. Сау бол, Дина, разы бол, сау бол. Ахлулагъа айтыр сёзюм турады. Асыл битим асыл джерде тууады. Адамлыкъдан джаратылады тенглик. Уллу Аллах бизге берген эркинлик. Адамлыкъдан джаратылады тенглик. Уллу Аллах бизге берген эркинлик. Къаяланы, тенгизлени джесирле, халал тенгинг кесин джарсытып джете. Къыйын кюнде тау артына бугъунма, харам къарнаш эталмазлыкъны эте. Къыйын кюнде тау артына бугъунма, харам къарнаш эталмазлыкъны эте. Ташны, агъачны аты болгъан дунияда, къуш баласын юретеди уяда. Аланланы туудукълары ёсерле, тенглик ючюн сынаулагъа тёзерле. Аланланы туудукълары ёсерле, тенглик ючюн сынаулагъа тёзерле. Къаяланы, тенгизлени джесирле, халал тенгинг кесин джарсытып джете. Къыйын кюнде тау артына бугъунма, харам къарнаш эталмазлыкъны эте. Къыйын кюнде тау артына бугъунма, харам къарнаш эталмазлыкъны эте. «Таулу джуртумда» деген программаны муну бла бошайбыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз.